Kesrang tongke tamo klaimaya tong. Aw thai bonango thai tongui tongke kesrang tongui tongke ahino extra income bo klaimano. Hukbar klaibo rang kebang kuk ajiu mano bisio kebang kuk no. Omai kleno kaisa naithotok mangpli takuk binu debromani boni hukbar milok hindi jinga hindi belaino naithotok tai taklai boni milok bo thaimani bangkuk kha. Jodi no mukhitung phalnai rok milok rutugui tong ha mukhitung pai talangai phalani musungui tong ha ke screen ro rojak koktuk number bo krungmano. Nikuma engkha jongpuijola hanokrai kamini belaino naithotok yagulo tam kok kusar mungkhnani di khoroksa bukhukjuk o milok rok belaino naithotok fresh hake tam saka khnani di dong dibini mangpli. Nana paru munto mana kisah sara? Jadi paran bungum ke hanograi para. Bolong ke bawah kelai. Bolong ta? Bolong. Bolong jong hijau. Asap kelai. Omi lok ya? Mulong ke anlogen nak kelai jeng keningnya. Tok orang pari. Tam ta tong mulong iko gang larok tong ta. Emang kan tajuk busuk hal. Mulong ta? Tajuk pun tas tiga ke. Kan orang busuk. Anak bazar talangai labrok kayak kisah kisah lukrok. Kalau jeng mulok iko. Oh saita rok kau ta. Bila rok kaya. Om den itu sama kisah kali. Jin borok rong no iko. Oh banyak sanam tu ta jeng banyak kadi. Mana mui kedung rok thai kedung rok kaya di. Jeng bawa banyak. Iko kosto ke kaya mui kedung rok kaya ya. Sedang bicara. Mana pai bela bo. Bahaya mui kedung thai kedung kaya ke. Ya banyak jeng mui kedung rok kaya di. Rang bicara kisah kaya nih kaya manta. Anak kenal. Om nukung soli zaman. Soli mana? Iko salahnya jeng saita rok kalau. Dina ta. Dina saita rok horo. Kita lukrok no. Nol mila pakai apa? Nol tom sama sih kisah kali. Mana lukrok no sawo jindra jadi je panjang sumani. Panjang sungai tong airo pai mano. Pai mana ta? Nol bazar sab. Kau berok kalah. Bazar ta? Dina sih jeng saita rok horo. Bazar ke poti jompu yang ke. Oh bay roibar bay bursibar rok horo ta. Ke jaga pai bo bekari bo jaga pai lah pai. Begitu bekari. Nil mungkin sagari. Anu mungkin Chandramukhi Tripura. Chandramukhi Tripura lah. Ini lagi mungkin. Binod Debrana.